Malɛ, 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 yɛn ci marɛ dial ti kɛ Facebook. So, ala ciaŋ Facebook a ci ta̱a̱rɛ cɛ na gɛy ɛlɔ̱ŋ, la duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. So, tha̱a̱ŋ nath, ci kɛn ruacni ci kɛn kɛ nhɔk, but la raar rɔɔdɛ wee jek rɛy problem ti dɔ̱ŋ kucä. Wee dɔ̱ŋ dee wee cop thi̱n kɛ ji̱n mi kɛn duɔ̱ɔ̱r mi kɛn i̱ kɔn la dee ji̱n, kuacä wee dɔ̱ŋ dee raan wee cop thi̱n kɛ jɛ. But la raan wee cop kɛ duɔ̱ɔ̱r. So, diɛw jɛ cä rɔɔdɛ jek kä video ni ti cop, jɔk kiɛ ŋuan. So, dɔ̱ŋ daa jɛn video ni diɔt in kua video ŋuan jɛn, tin kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ ca ciötdä ca ja rɛ̈t kɛ thi̱n, but, today ca ciötdä ca ku rɛ̈t kɛ thi̱n. Kä ci wä tëëk ti jiäk ti ca lat, but, jɛn wä tha̱a̱ŋ nath ci kɛn nhɔk kɛn wä nɛnɛ dɔ̱ŋ i̱ dee ciötkiɛn dee kɛ kek, you know. Ɛn a ram mi tekɛ cian a gol kä mi ŋäcni ɛn. A ram mi bet bet la, kä many kɛ business ni kä ɛn ɛn kä ruanä. La wä dɔ̱ŋ la wä nɛ lät bä luny cäŋ, cäŋ tekɛ kɛn te diaal tɔ̱ i̱ tekɛ guäth party ni te na wä thi̱n i̱ kuaŋ wä kɛ ŋu. Ɛn ni mi tekɛ family event mi lat kɛ dee kulɛ wä la wä just to show some kind of support ɛ jɛn. But other than that, ram mi la pit kɛ biɛtdä la wä nyuɔrɛ dhɔrɛ nɔnɔ. So guiɛr cɛn kɛ go̱r, cɛn kɛ go̱r tekɛ mi lat kɛ ciötdä go̱r biɛtdä kɛ biɛtdä nɔnɔ. So, yeah. Diɛw jɛ ci nyath that cɛ wä kä live video kä cɛ ciötdä cɛ wä kɛk la wä, I think tekɛ ni ti la kɛn a gak ni ciaŋ kä live video. Cɛ tuɔɔk kɛn wä nɛnɛ ca ciötdä ca wä mathin. So, ɛn dee lar wä nɛnɛ, ti la ro̱diɛn ɛn thilɛ mi ŋa̱c a thi̱n kä ɛn ɛ ram mi biɛt kɛ biɛtdä la thilɛ mi latdä kɛ raan. So, ala mi lar kɛ jɛ nɛnɛ tëëkɛ cɔw dumi cɛ naŋ dee lar i̱ ciɛ thuɔ̱k ɛn mɔni kɛ mɛni ji̱n ŋi̱i̱cɛ jɛ ciɛ thuɔ̱k bä too because ala wut ɛmɔni puɔ̱ny dɔ̱ŋ cal i̱ buɔ̱mɔni, ci yɛn däk piny yɛn jɛ. Ci wä kä wut dɔ̱ŋ, mi ca wä jɛ kä Juba. Then wut ɛmɔni ci yɛn wä dak, la ci kulɛ ben kä dämanda ma ti yɛn kɛɛl lɔ ni yɛ täämɛ dhol dhɔara. So, kuɛ jɛ, la buɔ̱m cɛ dee la cop kä case wä ni muɔ̱ɔ̱r mi tëëk ni ti ku ji̱ bully la wä kua Joshua kua jɛ lɛl use la wä tool ni jɛn la wä ba lar tëë wä nɛnɛ ca Joshua ca wä mac kä ji̱ nyɛ rath di yɛ ŋa̱c ci thuɔ̱k nɔmɔ mɛni ji̱n di yɛ ignore kɛ ŋi̱i̱c jɛ nɛnɛ, Joshua can mac ni jɛ kä ji̱. Jɛ kä ji̱ ci yɛn dak, ci wä kä wuni ti cop rɛw a täämɛ so, la ci yɛn ŋuɔ̱t kɛɛl jɛ kä jɛ jɛn kärɔ ɣän kɔn ji̱ ci kɔn maar. Ya, ŋa̱c jɛ nɛnɛ yɛ ɣän nyi nyal ka jiök, ɣän nyi nyal cieŋ kuek dɔ̱ŋ, dee lar nɛnɛ mar kɔn kɛ ɣän nyi nyadun ba thil kɔn yɛ mi dɔ̱ŋ, dee kɔn pen wä nɛnɛ ci can dee wä kä cɔw dun mi ci yɛn dak yɛn jɛ. So, jɛn tuɔɔk mi cɛr kɛ jɛn mɔ kä gat cia wä kɛ la dee mar bä tu so tɛ lɔcdä, ɛn kɔn ji̱ thil kɔn problem nya thɔt. Cir kɛ min ci lar, ɛn luɔth ji̱ cir kɛ mɔ ci lar ɔ luth ɛ bä tu 'cause na thil reason mi dee kɛ rɔ dhɔl kɛ jɛ mi thil ti lɛ kɛn ka rɔm. Ɛn kɔn ji̱ thil mi ci kɔn mi rɔm. Mi da̱a̱ mi ti yɛn ɛ Joshua la ɛn a comment kä nyin kun la kua̱ support ni ji̱ bä ni tu kä kua̱ support ni jɛ Joshua kɛ dämaar. Then cia dak yɛn jɛ ci wä kä gat ca la di kɔn ni. So la gat ca la di kɔn mɛ da, you know. Ya la na jiök ni wä go̱rɛ jɛ nɛ bi nyamɛ bi cɛŋ gɔaa mi wi̱i̱ wä cɛŋ jiäk ɛn kɔn ji̱ bi kɔn gaak la na jiök ni nɔ because larɛ jɛ kɛ way of mɔŋ bä, but at the same time too go̱rɛ ni wä, cɛ ji̱ dee cɛŋ jiäk bä also. Kɛ sometime mɔŋ la lar in ni thuɔ̱k bä mɔŋ la kɔr a tekɛ thuɔ̱k mi lar in duɔr kɛ rɛy mɔŋ kä inɔnɔ. Then ca wä dak yɛn jɛ ci ben kä gat ti yɛn kɛl ni ma la dhol amɔ ni tɛm so cɛ cu gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So la tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ mi ci na mi ci kɛn dak lɔ lɔcdiɛn la jiäkä la ɣöö guayɛ ci yɛn dak yɛn ɛ Joshua dɔ̱ŋ tëëkɛ ti cɛ lɛl kɛ jiɛn lɔcdɛ kɛ ci yɛn dak kɛ cɛn bi gaŋ yɛn mɔ thilɛ mi ŋa̱c thi̱n, but guɛy jɛ ci tiek kɔn tiek kɔn. Ci move on kä cɛ move on. Thilɛ mi dee yɛn lɛl ŋuɔt kä case kɛl täämɛ kä jɛ walɛ. So ɛn kɔn jɛ ci nɛ ruac la ɣöö ca lar jɛ, you know, cɛ gɔaa mi tëë ti ŋot ɛ la̱tdɛ kɛ kui̱du kɛ yɛn jɛ ca däk piny long time ago. Cɛ lar i̱ thilɛ mi la̱tdɛ kɛ kui̱du, thilɛ nɛy ti ruac kɛn cɛ rɛ mɔ dɔ̱ŋ ku la lar mɔni. So kɛ ɛn mi tëë kɛɛl canɛ dee gɔr tëë bi na ruac kɛ ciötdɛ dee lueek mi tëë kɛ mi jiääk mi la̱tdɛ dee a luäk dee a liŋ cɛ rɛ kɛ mɔ dee a luäk kɛ mɔ tuut dee luäk dee liŋ. Kɛ lɛ na lueek ni ro̱diɛn jɛn reason ɛn ku Kuoth ala lar kɛ jɛ i̱ bɛ wut bɛ moc kɛ rɛwdɛ mi bia luäkdɛ nɔnɔ. Ya, mi ci ram kɛl cɛ duɔ̱ɔ̱p ba ram dɛ diɛn ba jiök i̱ ci dee wä nɛnɛ bi raan luäk raan bɛ liŋ. So ya Joshua, thilɛ ti latdɛ right now. So mi tëë ti cɛ lat before ci kɛn a tiek kɔn cakɛ bi use a tɛmɛ kɛ wec mi dɔ̱ŋ ba na kulɛ wä mat kä ŋɔak kɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ dee lot dɔ̱ŋ gör kɛ ni wä ba yɛ kuɔth ala bi yɛn bi kul bi lɔcdu bi leth bi ben gaak kɛ jɛ ciɛ mi kulɛ ruac kɛ ciötdɛ mɔni kä social media. So guɛy jɛ raan ci yɛn dak, ci move on ni kɛ rɛw. So relationship du ma ti thin ni guɛy ni ɣöö dee ji̱n a be happy yɛn a ram a ti yɛn kɛɛl a ci wi̱du ci dee bakɛ kɛn dee diaal a lat kɛ tɔn ni. Mi ca lar i̱ tëë ɣöö i̱ tëë kɛ Joshua mi ca wä mac kä ji̱ kä ŋäci jɛ ka̱n Joshua mac ciɛ mɔ can mac ni jɛ. Ci rɔɔdi dee bother cäŋ kuɛth kɛ ji̱ nɔnɔ kɛ jɛ ala ɣän. Cia ram luɔt rɔɔdɛ kɛ ɣöö dee wä mac ni cɔw cieŋ mi dɔ̱diɛn luɔt rɔɔdɛ kɛ ɣöö dee cɔwdɛ dee jek mi la duŋdä mi lɔr jɔkdɛ, that's it. Kɛ wuni cikɛ mat ɛlɔ̱ŋ. Kɛn min tuɔɔk bä wut bä bany piny kɛ wun mi dɔ̱diɛn nɔ kɛn min tuɔɔk like that. So thilɛ cɔw mi cä mac kä ji̱ ŋi̱ci jɛ bä ni kä ŋa̱c kɛ jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal bä tuuk. Ɛn ci duer ɛn ɣöö ci nɛy rɔɔdɛ bi nhɔk mi cia dak yɛn jɛ la ɣöö la dɛk ni na, you know, mi ci yɛn rɔ nhɔk yɛn raan kɛn ŋɔak kɛn kɛ wä ka bi yɛn dɛk piny yɛn jɛ. Then bi ram mɔ bɛ move on. Mi ci nɛy lɛ ben wä kɛɛl kä dɔ̱ŋ bi ca na ben bɛ lɛ lɛ ben gɔaa cɛ mi ni wä ji̱ ram mi jiɛk wä tuuk nɔ ci jɛn kä mi ci move on kä ci cian wä gɔaa yɛn ram mi dɔ̱ŋ cia move on kɛɛl cɛ mi ni wä Joshua yɛ ram mi jiɛk wä tuuk. But jɛn ɣöö jɛn wä yɛ lɔ ŋɔak ro̱diɛn ɛ lat kɛ jɛ nɔnɔ, so bi kɔn rɔ nan päli kä ɛn nyi muɔr kɛ kɔn nyi nuɔrɛ kä ɛn man cuaadi kɔ ji̱n ciek ciɛ waw, la garɛ tiɛn kɛ lɔ ni ɛ dämar, so gurɛ. So jɛn dee lar mi cirkɛ jɛn ɔ, so ŋut kɔn mar kɔn kɛ kɔn family, jɛn mi ti sini nɔnɔ. So bä ŋuɔt bä ji̱ support bä kä I hope bä di yɛ support bä too, 'cause I don't think that take a hard feeling kä kɔn kɛ thil mi jiɛ mi ci ran lät kä ran. So mi tëë lɔcdu yɛn cɔwdu mi ti yɛn kɛɛl, thil reason mi dee lɔcdu bin jiɛ kɛ jɛ kɛ, you know. Yeah, dee lɔcdu dee tɛth kɛ bä too mi tëë lɔcdɛ dee kɔn support ni rɔdan ni nɔnɔ jɛn ta̱a̱ la ti thin jɛn ɛn dee lar, so nyamar. Ɛn i̱ lɔcdu a kɔc. Ji̱ ca kuth yɛn Joshua kä a ca kuth kɛnɛ ji̱ i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ i̱ ba wä i̱ tëë kɛ ɣa̱c mi thiɛk thiɛk mi dɔ̱ŋ kap kɛ wi̱i̱dä mi can bi luäŋ kɛ kap. Mɛ kulɛ lar ɣa̱c mɔ ni kuacä jɛ. 'Cause kuacä mɛ lɛ rɔɔdɛ duŋ mi kuacä lɛ ŋa̱c i̱ kɛ ŋun ni lat kɛ tɔ̱ ni kɛ ciötdä. Ɛ ɣöö kua lɛ use la tool kɛ ba i̱ hurt ki ba i̱ bully ɣän thil mi ŋa̱c i̱ thin nɔmɔni. So guɛyɛ jɛ, di nɛ woc kä case kɔn ɛ Joshua, Joshua cia dak yɛn ɛ jɛ ci move on kä rɛw kä cɛ move on kɛ täämɛ. Ɣän ni yɛ kɔn ku cieŋ ala nɛnɛ tɛ lɔcdan kɛ nɛ kɔn kɛ niuni tɛ ti kɔn kɛɛl kɛ kɛ tɔni. So ɛ jɛn in dee lar nɔmɔni yɛ kɔn ca kuth. Canɛ loc kä ciɛŋdan ɔ wän kä mi ca ji̱ wä kueth kɛ kui̱ Joshua te Joshua mi ca mac kä ji̱ kä ŋäc jɛ i̱ ci thuɔk ci rɔɔdi bi bother. Nyamar mi lɛn ya guic ni kä live video la wä ci lɔcdi cɛ jiɛk lɔcdä la jiɛk alɔŋ bä ni too. Bɛ la ɛn ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö jiök ji̱ cɔl i̱ rɛy ji̱ tëëk mi bä wä lar kɛ ɣöö ɛn bä ni ɣän ram mi la puɔ̱c bä kɛ ɣöö guic kɛ jɛ jɛn kualɛ la record ni duɔ̱ɔ̱r ni, you know, gua̱a̱r ɛn kä ram. Yeah. So jɛn ɛn tuɔɔk ni jɛn ɛn nɔmɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ nɛn jiɛ la jiɛ lɔcdu ɛn la ɛn ɔ nhɔk i̱ bi ram mi dɔ̱diɛn ben ɛn la tɛth lɔcdɛ jɛn ɛn tuɔɔk rɛy tɛkädä. So ala ŋuak ca guɔ̱ɔ̱t kɛ ni kä ba yi kueth, you know, kɛ ti nyi ŋuan bä, mɛ ti ci ti puɔ̱nydu kä ci bi guun ni kä raan mi cɛ jek i̱ bɛ mi jiɛk bɛ lat kɛ kui̱du ci ja luäŋ kɛ bi control a lɛt ɛmɛ lɛt ɛmɔ ni tu. Bi ignore yɛ bi move on with your life. 'Cause thilɛ kueth mi dɔ̱ŋ ko̱r puɔ̱ny ran cɛr kɛ tɛt wuni ti ca kulɛ la pany ni kɔn tɔni thilɛ duɔr, you know, kuɛth kɛ ji̱. Kä bi ŋuɔt jäl ila jɛn ji̱n bä tu tha̱a̱ŋ ŋɔ̱ŋ ila ignore kɛ ni kɛ so go̱rɛ jɛ bi tha̱a̱ŋ yɛn bi kɛ ignore. Nyama rɔm ni gaat kɛ cu wi̱cdɛ cu bɛ kɛ kɛn ti diaal a tɔni so mi ci rɔɔdu mi moc kɛ cɔw ci duer. Mi mini ni jɛ nhɔk ki jɛ dhol mɔ then kua te kɛɛl lɔcdun tɛth lɛni min dɔ̱ŋ bi lɔcdun tɛth yɛn a jɛ cua diɛɛr kɛ tin kɔ̱kiɛn ti lat kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. La bi ni ji̱n cikɛ nɛ diaal la min lɛ ran la ja support ni la tëëk tha̱a̱ŋ nath ti dee jɛ lo̱k ɛn mɔ lɛ ti mɔ ni tu so. Ca guɔ̱t kɛ ni kä la pal kɛ ni kä. Jɛn in dee lar i̱ nyamar, do me a favor. Ɣän kɔnɛ Joshua weny nɛy kä case du mi ca Joshua ca cuɔt ɛ wä use. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ lar kɛ jɛ cɛ wä mac kä ji̱ ŋäc jɛ nɛnɛ ci thuɔk ɛn mɔni so la ɣöö just kueth kɛ kuethnikun ti li yɛr a kueth kɛn wän kä garmani ciötdɛ a wuɔc kɛ case du. Kä ciötdɛ mɔni a wuɔc kɛ bä tu, la ɣöö bi yɛn gaak kɛ nyinkun göl kä kɔn thilɛ mi bi nɛy naŋ thi̱n ni muɔɔr, mi jɛn tëë mi lät ɛ garmani ɣän kɔn jɛ dee ca gua̱ny ni nɛy bä tu kɛ mi lueek jɛ kä cɛ liŋ dee nɛy gua̱ny. But jɛn ɣöö nɛnɛ mi raan mi thilɛ mi lɛlɛ kɛ tiee kɔn tiee ca lɛl wal cikɛ wä mi cäŋ kuakä use bä tɛ bi kɛ ro̱diɛn, like, bi kɛ ro̱diɛn continue nɔnɔ. Ya ca lat kɛ ni kɛ kɔ ci kɛn tiee kɔn dɔ̱ŋ tëë ti cɛ lɛl kɛ guay däk yɛn piny kɛ jɛ kɔ lɔ lɔc ran jiäk bä ni tu so ya dɔ̱ŋ cɛ tuɔɔk nɔnɔ but ca yɛn guay dan. Cɛ te thi̱n mi cɛ kɛ jɛn mɔni päli kɔn kä ɛn cɛn rɔɔdɛ luɔt kɛ biɛn ciötdɛ biɛn a liŋ kä la video lat kɛ jɛ tëkɛ nyiran mi ci cɔw ran mac kä ci thuɔk bä ni tu. So mi cɛ nɛ rɔɔdɛ nhɔk ram mi te baŋ thil ciek, then guɛ jɛ ci problem. So guɛ jɛ dee guic ni nɛy kɛ ɣöö mi kɛ kɔn nɛy di bo̱o̱ dak kua kɛ kɔn nɛy di bi te thi̱n jɛn guɛ jɛ nɔŋ ni. So ɛn lɔcdu a kɔc nyamar päli kɔn kä wec nɛy kä case du gak ni yɛn nyit ti gak yɛn tɔ̱ ni la yɛn nɛy ci te thi̱n thilɛ mi bi nɛy naŋ thi̱n ni muɔɔr la tiee kɔn ci kɛn tiee kɔn. Ca kɛ ben mix together anymore. So jɛn nan dee lar ji̱ mɔni ɛni lɔcdu a kɔc, take it easy. Thank you.